Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello my student, how are you today? Pripun pawartosipun anak-anak solih-soliha? Semoga anak-anak dalam keadaan sehat dan semangat. Panggih malih kalian Pak Rahmat dalam pembelajaran bahasa Jawa nggih anak-anak. Nah, sakderengipun kita sinau sesarengan, monggo kita buka pembelajaran wonten ing dinten punika kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, wonten ing dinten punika monggo kita sesarengan sinau bab jenis lan sifat pranatacara nggih anak-anak. Nah, anak-anak nanti kita belajar tentang jenis dan sifat pranatacara nggih anak-anak. Nah, salajengipun monggo kita sesarengan sinau bab jenis lan sifat pranatacara. Jenis lan sifat pranatacara. Nah, anak-anak hari ini kita belajar babagan jenis lan sifat pranatacara. Nah, sakderengipun kita sinau jenis lan sifat pranatacara, kita emot-emot atau mengingat kembali babagan napa menika pranatacara. Pranatacara yaiku paraga kang duwe jejibahan nglantaraking sawijining acara. Pranatacara uga kasebut MC utawa pambiwara. Jadi pranatacara itu adalah orang yang membawakan acara atau biasa disebut MC nggih anak-anak. Nah, menika pranatacara, tugasipun pranatacara menika ngatur lancaring acara saking wiwit dumugi pungkasan nggih anak-anak. Nah, salajengipun kita sinau bab jenis pranatacara nggih anak-anak. Nah, anak-anak jenis pranatacara wonten sekawan nggih anak-anak, ada 4. Nah, ingkang setunggal pranatacara kanthi apalan, ingkang nomor kalih pranatacara kanthi maos teks, ingkang kaping 3 pranatacara kanthi cara impromptu, lan nomor sekawan pranatacara kanthi cara extemporam. Nah, ingkang setunggal punika, yang pertama adalah pembawa acara dengan hafalan, yang kedua pembawa acara dengan teks, yang ketiga pembawa acara dengan cara impromptu, yang keempat pembawa acara dengan cara extemporam. Nah, nanti kita akan membahas satu persatu jenis pranatacara menika nggih anak-anak. Nah, salajengipun kita membahas pranatacara kanthi apalan. Pranatacara nalika nglampahi jejibahan pranatacara menika kanthi ngapalaken teks ingkang dipun maos. Jadi pranatacara tersebut menghafal teks yang sudah dibuat sebelumnya, nggih anak-anak. Nah, jadi persiapannya pranatacara tersebut membuat teks, kemudian menghafal teks pranatacara tersebut. Nah, salajengipun menika pengertian yang kedua yaitu diwiwiti kanthi damel teks banjur diapalke. Artinya dimulai dengan membuat teks kemudian dihafalkan. Nah, ada kelemahan di cara pranatacara kanthi apalan, yaitu ketika pranatacara tersebut lupa dengan hafalan atau teksnya. Nah, menika pranatacara kanthi cara apalan nggih anak-anak. Nah, ada kelemahannya, ada kelebihannya, karena pranatacara kanthi apalan punika harus menghafal. Nah, selanjutnya kita akan membahas jenis pranatacara ingkang nomor kalih. Nomor kalih pranatacara kanthi teks. Pranatacara kanthi teks punika maos naskah utawi teks nalika juru pranatacara ingkang mbekta naskah lajeng dipunwaos sawetahipun boten diapal-apalke. Jadi pranatacara kanthi cara maos teks punika seutuhnya pembawa acara itu membaca teks yang sudah dibuat sebelumnya. Jadi dilakukan dengan membaca, tidak dihafalkan setelah membuat naskah. Pranatacara punika langkung mudah karena hanya membaca semua kalimat atau ukara dalam teks pranatacara tersebut nggih anak-anak. Nah, salajengipun kita sinau jenis pranatacara ingkang nomor 3 anak-anak. Nomor 3 pranatacara kanthi cara impromptu.
Pranatacara kanthi cara impromptu punika pranatacara kang ngayahi satunggaling adicara kanthi dadakan. Jadi cara impromptu itu adalah pranatacara yang melaksanakan sebagai pembawa acara dengan cara dadakan, tidak membuat teks atau tidak menghafal. Nah, sangunipun cara pranatacara dadakan punika kedah terampil ing pamicara saha kathah pengalaman. Jadi syarat utawa sangu atau hal yang harus dikuasai yaitu udah terampil berbicara dan banyak pengalaman ketika menjadi pranatacara. Nah punika pranatacara kanthi pengalaman punika biasanipun yang sudah profesional, sudah banyak jam terbang ketika menjadi pranatacara nggih anak-anak. Nah, selanjutnya kita membahas tentang jenis pranatacara yang keempat. Yang keempat, pranatacara kanthi cara extemporam. Pranatacara kanthi cara extemporam, pranatacara nalika nindakake jejibahan pranatacara ngasta catatan alit. Jadi ketika melaksanakan sebagai pranatacara itu membawa catatan kecil untuk menghafal hal-hal yang penting atau urutan acaranya. Catatan punika diginakaken kagem ngemot-emot rantaming utawa urutaning acara. Jadi catatan itu digunakan untuk menghafal dan mengingat acara-acara yang akan dibawakan atau kata-kata atau orang-orang yang perlu ada dalam sambutan. Nah, dari keempat jenis pranatacara tersebut akan belajar yang dua nggih anak-anak, untuk anak-anak belajar menjadi pranatacara. Yang pertama pranatacara kanthi apalan dan yang kedua kanthi cara maos teks. Jadinya kita akan belajar tentang sifat pranatacara nggih anak-anak. Sifat pranatacara menika wonten 3 anak-anak. Nah, ada 3. Yang pertama pranatacara pambagya harja atau pahargyan. Yang kedua pranatacara peresmian. Yang ketiga pranatacara palaporan. Pranatacara pambagya harja. Pranatacara pambagya harja punika pranatacara ing sawijining pahargyan utawa acara. Antawisipun palakrama setunggal, nomor kalih kepaten atau kematian, nomor 3 perpisahan, nomor sekawan acara HUT RI. Contohipun ada sekawan nggih anak-anak. Jadi pranatacara pahargyan itu pembawa acara dalam sebuah acara-acara resmi, misalnya ada pernikahan, ada kematian, ada misalnya perpisahan di sekolah, anak-anak diminta untuk menjadi pembawa acara, atau misalnya acara hari ulang tahun kemerdekaan. Nah, itu adalah sifat-sifat pranatacara yang pertama. Terus selanjutnya kita belajar tentang sifat pranatacara yang kedua. Pranatacara yang kedua adalah pranatacara peresmian. Pranatacara peresmian yaiku pranatacara ing sawijining adicara peresmian. Antawisipun pranatacara madegipun papan pengibadahan, pranatacara tetenger, pranatacara bukaipun papan panggenan. Nah, anak-anak bisa belajar atau memahami sifat pranatacara peresmian. Pranatacara peresmian menika ada 3 contohnya anak-anak. Yang pertama, pranatacara berdirinya sebuah tempat ibadah atau tempat yang lain, dan yang kedua adalah pranatacara tetenger. Tetenger itu maksudnya adalah tanda, misalnya ada prasasti atau tugu atau jalan atau batas wilayah. Nah, itu ada juga pranatacara peresmian. Dan selajengipun pranatacara bukain papan panggenan. Nah, papan panggenan itu ada misalnya gedung, rumah atau tempat wisata. Nah, itu adalah contoh pranatacara peresmian. Nah, sifat pranatacara ingkang nomor 3 menika pranatacara palaporan. Pranatacara palaporan yaitu pranatacara ing sawijining adicara organisasi perkempalan rutin. Antawisipun pranatacara adicara OSIS, pranatacara Karang Taruna, pranatacara kempalan RT. Nah, pranatacara menika adalah
pranatacara yang ada di pertemuan atau organisasi-organisasi, misalnya pembawa acara dalam kegiatan pertemuan OSIS atau Karang Taruna, atau pertemuan di lingkungan sekitar anak-anak, misalnya di RT atau di kompleks atau di mana. Nah, itu adalah sifat-sifat pranatacara nggih anak-anak. Nah, nanti anak-anak dalam sifat tersebut anak-anak akan belajar tentang pranatacara pelaporan. Nanti anak-anak mempraktekkan bagaimana menjadi pranatacara dalam kegiatan OSIS atau kegiatan Karang Taruna. Nah, menika wau pembahasan kita dalam pembelajaran jenis dan sifat pranatacara nggih anak-anak. Nanti anak-anak bisa belajar jenis pranatacara kanthi maos teks, kanthi apalan, lan sifatipun wonten ing kegiatan pelaporan atau dalam kegiatan organisasi. Nah, anak-anak menika wau pembelajaran bahasa Jawa tentang jenis dan sifat pranatacara nggih anak-anak pada hari ini. Nanti kalau anak-anak belum paham, anak-anak bisa langsung bertanya kepada Pak Rahmat. Nah, monggo kita pungkasi pembelajaran bahasa Jawa punika kanthi maos hamdalah sesarengan. Kita pungkasi kanthi berdoa membaca alhamdulillah ya anak-anak. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetap semangat belajar anak-anak, karena di teladan semua anak itu hebat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.